Ba malɛ, canɛ ba kɛ mal. Gɔaa dɔŋ message dan bi ruac thin dɔŋ message mi tɔt, cɛ jany dɔŋ kan ben kä live, kɛ kɛn tini. Jɛn tɔt mi cä la lat, wa mi ta class, but cäŋ mi la ran a bä kä live wän, ɛn situation dan tuɔ cäŋ dhɔran kä Akobo, go̱rä kɔn dial. Kä go̱rä idea ni kɔn dial wän, ban ruac thin ko ɛn ran take responsibility kɔn, kiɛ take right kɔn, derɛ mi nan latdɛ, la community dee tɛ, derɛ lat. Guamɛ, guadan bä ruac thin kɛ kui̱ pan daŋ rɛw tɔ kɔn ta kä Akobo, tin tëër kɛ cap kɛn. Guamɛ, mi banɛ ŋa̱c wän ni cap cuŋ kɛ la cap. Cuarɛ go̱n ni bia cap bia kɛ kuɔth. Tämɛ, te ku tuɔɔk wän ni ku yɛn powers ku yɛn kɛ tëër. Ci SPLM-IO, ci SPLM-IG, ci SPLM-IG, ci SPLM-IO, ci juɔc raar raar. SPLM-IO, tëë kɔn ni bi retaliate, kɛ time diɛn ci kɛn guirɔ. Ɛ tämɛ, movement nan ku tuɔɔk kä cap, bi raan wä ku yiër, bi raan luny jɔk, bi raan tëëdi, ba raan wä yiɛn, ba raan wä lɛl di̱t. Ala mi dee lar yɛ, ala part ni cikɛ cuɔ̱ŋ, ala part ni ci cuɔp rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Akobo ala rɛw wä täŋ. Cikɛ part da̱ŋ rɛw, ni wän te ni ɣa̱c ɣöö jɛn te rɛy rɛ̈ɛ̈. La lätdɛ pek luäŋädɛ, bɛ nɛy kɛ ti yɛn bɛ kɛ yɛn, bɛ nɛy te lɛl di bɛ kɛ lɛl bɛ luɔk bɛ kɛ luk. Nowadays, ci wec cɛ tekɛ kum da̱ŋ rɛw. Te kumɛ kɛl ku yiër, te kum den te ku yiër. But gaat mi kual lar yɛ wä ni, ji̱n mi ci wä ku yiër mi ca yɛ wä yiɛn. Pi wee lar ca ŋä yiɛn cɛ ŋuɛn. Lar ca ŋä yiɛn SSPDF kɛnɛ SPLM-IG. Mi ci ben ku yiër nyɔk ca yɛ ben nyɔk yiɛn ji̱ SPLM-IO. Pi lar ca ŋä yiɛn cɛ ŋuɛn kɛ kuar IO. Ram mi lead kɛn ɛ ŋuɛn, mi la wut cɛ ŋuɛn. Cu duel mɛ ni. Cu lar nɔnɔ. Lar ca ŋä yiɛn ji̱ SPLM-IO. Cuarɛ community dan, cuarɛ jakɔ bia community dan bia kuɔth ba ŋa̱r. Mi tekɛ problem mi ci wi̱cɛ ku yiër kä Akobo town kä South Sudan. Lar ca ŋä yiɛn kiɛ cɛ riɛk ca wi̱cɛ tetdɛ SSPDF. Ti wee lar cɛ riɛk ca wi̱cɛ tetdɛ wur mi cɔal i̱ ŋuɛn mi wut cieŋ. The same mi ci nyɔk jiɛn ku yiër thɔŋ mi tekɛ siasa dun bi lat ku yiër kä te SPLM-IO tethin. Cu wee ben ɛ bi lar nɛ ca ŋä yiɛn ci ŋuɛn ti la kuar SPLM-IO. Ciɛ thuɔ̱k. Ala siasa ni mɛ cakɛ mat thi̱n mäni gat tuɔ̱n ni mɛ. Ma bɔw, ma käri. Cɛ ta̱m mi ci wi̱c na gäi thi̱n. But gari, canɛ go̱r ɔ banɛ community dan banɛ luɔt. Canɛ go̱r ɔ nɛ community dan a cuŋ la community. Ɛ party a cuŋ la party. Nɛmɛ kɛl mɛ kärɔadɛ mɔ kɔn wä liŋ bi community dan gari bɛ tëk. Rɛy rɔl mɔ tuɔɔk kä South Sudan. Kɛ mi wee kɛn ti kɔn community dan ti kɔn wee cuɔ̱ŋ jakä bi cuɔ̱ŋ la community bi kɔn jakä bi cuɔ̱ŋ la party bi jiɛth. Ɛ nyɔk, okay, kä community mi cɛ ku cuɔ̱ŋ la party. Ɛ kɔn ku käp la party. Ɛ kɔn ci lɛ la wee ci ŋuɛn, ci ŋuɛn. Ci ŋuɛn, ci ŋuɛn mɔ bɛ kɔn kuɔth kärɔ̱ kɔn. Bɛ nɛy te kui̱ yiër kärɔ̱kiɛn kɛ Ethiopia bɛ kɔ kuɔth kärɔ̱kiɛn. Bikɛ gaak. Bɛ nɛy kɔn te thɔŋ mi, te la ji̱ SSPDF bɛ kuɔth kärɔ̱kiɛn bikɛ gaak kɛ ba duɔl a wa̱n täämi ci ŋuɛn, ci ŋuɛn. Ji̱n yɛn ɛ ŋuɛn mi cia tekɛ personal case wun in jɛ mi go̱o̱ri ji̱ kɛ jɛ. Mi cɛ wä kä SPLM-IO kä bɛ la wä ran SPLM-IO mi ji̱ SPLM-IO wi̱i̱ kɛ jɛ kɛ mi go̱o̱ri gak din bi kak kɛ. Mi wä ran SPLM-IG kä bɛ ran SPLM-IG. Cu kä bɛ la wä i̱ ran ci ŋuɛn. A kɔn ci luŋut guiy kɔn rɔ kɔn ci ŋuɛn, ci ŋuɛn gar mi go̱o̱r kɔn rɔ problem mɛ ci bɛ rɛy dhalan kä Akobo. Banɛ solve bɛ gɔaa thilɛ rɔl ti bi no̱o̱ŋ rɛy wecdan. Dee lar wä ni community dan cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bum, rɛy rik mi ci tuɔɔk, rɛy lɔkä walɛ ni. Kɛ rik ti ŋuan te canɛ overcome ni kɛ rik ti buɔ̱m buɔ̱m. But wi̱c an a ca bi confuse muny muny, a banɛ car nɛnɛ, mi ca yɛ wi̱c yɛn, ca yɛ wi̱c yɛn ci ŋuɛn. Kɛl mɔ kärɔadɛ, jɛn go̱o̱rä banɛ coth wi̱i̱dan. Kä dee ni diaal kɔn ti la kua ŋɔa post, kä media ni diaal, tin kɔn ti la ruac. Dee lar gɔaa ɣöö nɛ, cuarɛ duɔ̱ɔ̱r, cuarɛ jak ɣöö nɛ bi jiäk. Cuarɛ ŋɔa cuarɛ kɛ jak bi jiäk. Especially yɛn i̱ ti kɔn ti raar, te wi̱i̱ nanan. Ku yɛn community, ku yɛn kuɔth bia wä ci ŋuɛn kɛnɛ ci ŋuɛn. Go̱r yɛn bia community bia kuɔth. Imagine, mi ji̱ wä nan nɛ ca ni nyiey. Mi ji̱ wä nan ca nan lɛl nɛ ci ŋuɛn. Ci te kä Akobo, kui̱ mi nan tuɔɔk kä ground. Ci gaatku ci kɛ wi̱i̱ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Akobo. Ci kɛ naŋ kä Uganda, ci kɛ naŋ kä Kenya, ci kɛ naŋ kä Addis Ababa. Ci kɛ naŋ anywhere ci kɛ naŋ thi̱n. Puɔ̱nydu ci rɔɔdu woc bä. Ci rɔɔdu bar gua̱a̱rdu nan ci rɔɔdu bar thi̱n. Kä ji̱ na canɛ yieth. Ta̱ meri car bä ji̱ ram wuni. Ci takä front line bä. Guiy yɛ tëë ni cɛ dhɔra. Ma car kɔ la thuɔ̱k. Cu rɔɔdu bar bi na wä jiö canɛ ji̱. Gɔ̱a̱n ni kɔn te ground kä Akobo te ŋa̱c kɛ situation nan tuɔɔk kä Akobo ŋäc kɛn nan ku kɛn face. Bi kɛn lar canɛ ji̱ kɔ ŋäc kɛn fake capacity diɛn dan dee ji̱ kɛ SPLM IO. Kɛ SPLM IG. Te dee ji̱ kɛ SPLM IG. But ji̱n ci rɔɔdu bar. Ci gat ku wi̱i̱ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Akobo. Ci lɛ car kɛ gar rɛn ti kɔn ci duɔth. Ku yiër kä Akobo tëë guɔ̱r. Te nath ni kɛ ordinary nhial. Li̱w kɛ kɛ ji̱. Ba. Ni puɔ̱ny lith puɔ̱ny nääkɛ. Kɛ thil wal. Ci gatdu yɛn aŋ gua̱p mi gɔaa mi tɔ̱ yɛ thi̱n. Kui̱ lɛ go̱r bi gat rɛn ni diaal in kɔn dee pay li̱w ko̱r ni wal kɛnɛ täämɛ. Kui̱ lɛ go̱r bikɛ nyɔk li̱w nyɔk. Ɛn mɔ guiy yɛ te question kui̱ mɛk ji̱. Canɛ go̱r ban rɔ kɔn la duɔ̱ɔ̱r. A kɔn rɔ kɔn ci yɔy kɛ demi ci kɔn luɔt ci kɔn ŋäc gɔaa. Ci jiöni kɔn ɛnɛ i̱ canɛ ri ɣöth kɔn diaal wanɛ kui̱ yiër. Ba ram mi ji̱ ji̱ ɣöö nɛ cianɛ bɛ wä gɔaa kui̱ yiër. Mier ciek mi cɔk rɔ wä kui̱ yiër. Mier ram mi ci dämanɛ kui̱ yiër. Kä ji̱ jɛ bi cianɛ bɛ wä gɔaa kui̱ yiër. A wä kui̱ yiër. But cuarɛ käp nɛ kɛ ci ŋueen ci wä kui̱ yiër. Kap jɛ kɛ ni ri ci thiac ri ci wä kä SPLM IG. Kä mi tëëk riɛk mi ran wä ji̱ yɔ cɔrɔ la wian nɛ ca ran wä käp ɛ gar ci ŋuɛn la lar jɛn ɛ kɔn ca ran wä käp ŋa̱ni kɛ dee ni SPLM IG. Cɔrɔ ci ŋuɛn cɔrɔ la wä mat thin mi ca wä käp ram mi la gat Akobo mi dɔ̱ŋ te mi go̱o̱r kä jɛn ni wän kiɛ thɛl mi go̱o̱r kä jɛn ni wän cikɛ la wä rim. Bia ŋa̱c ni jɛ wän ram bɛ cɛ thiac already ca SPLM IG. Ɛ jɛn käp jɛ mɔ ci käp wun wärä. Käp ram mi tekɛ ka̱kä mi la SPLM IG. The same mi nɔ bä bia apply kui̱ yiër guamä ni mi wee ben a SPLM IO. Cuarɛ jɛ täämi ca ŋuɛn ca bä käp ci ŋuɛn ni mɛ ca kam ran kɛ ci ŋuɛn. La ŋäc kɔn ni mɔ bä dhɔran la ŋa̱r jɛ ŋa̱r. Kä mi ruac kɔn thi̱n kiɛ mi ruac jɛ thi̱n mi cär ni mɛ ni. Wee guɛy jɛ wen rizalɛ dee jiän jɛ lɔ̱ŋ. Kä ko̱r dan tɛɛr kɛ SPLM IO kɛn SPLM IG gɔ̱a̱n ɔ unity dan canɛ maintain. Canɛ cuɔ̱ŋ la gal ɔkä. Canɛ cuɔ̱ŋ la community mi cuŋ ni jɛn la wen a community mi thil party. A cäŋ mi tekɛ some individual ti kua kɔn target ti go̱r jɛ ɣän dee nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi ŋäc kɔn mɛ. Ɛ ɣän nɛ go̱r kɛ ɣän nɛ lat kɔn kä duɔ̱ɔ̱r kä lat kɔn kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi kua kɔn lɛ nä ni since 2013 until now. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn lɔr ci kɔn ŋäc gɔaa ci ko ci gan nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar kɔn nɛ derɛ lɛ ben la kuäär kä South Sudan. Nakɛ kɔn kɛ jɛ. Nɔmɔ a wä wä nɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan wä jɛ kɛ jɛ. Wanɛ guiy barɔ kɔn gaŋ di kɛ duɔ̱ɔ̱p barɔ kɔn gaŋ jɛ carɔ gaŋ kɛ mac for long. But right now go̱r jɛ wä ban ŋi̱th dan ban lat. Kumɛ kɛ ta̱a̱ ci ben jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Akobo ci kɔn ŋa̱c gɔaa wä nɛ ɛ ben mi wä ni kä border. Border mi wä ni thi̱n la wä nɛ ŋäc yɛn pek dee mi la tekɛ border. A kɔn ci go̱r banɛ liɔm kɛ wä nɛ ci ŋuɛn ci kɔn luɔt ci kɔn bi ŋa̱c gɔaa. SPLM IO a cuŋ lɛ SPLM IO mi la party. SPLM IG a cuŋ lɛ SPLM IG mi la party. A kɔn ci ruac inɛ nɛ. Ikɛ ci ŋuɛn. Ci ŋuɛn mɔ canɛ yɛ wi̱i̱ da̱ŋ gat nɔmɔ jɛn däth dhɔran ni wal. Dee lar wä nɛ dee community dan tekɛ Akobo kɔc appreciate lɔŋ ködi. Wä kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ bum kɛɛl. Rɛy ri kɛ dämini. Kä ca rit ŋuan ci kɛn kɛ overcome kɛɛl. A dee lar wä ni nɔmɔ ni Kuoth tekɛ luaŋ kɛ wä dee tɔ̱ rɛ kɛ lat. Cäŋ mi tëëkɛ yic ti ŋuan ti ci dup piny ɛ wen process la tëëkɛ rik ti la tuɔɔk thi̱n. Ca gɔaa wen nɛ bi ca kän ɛ thil ni ti dup piny thi̱n. But gar canɛ car kɛ kui̱ gan kɔn mi ci gat ku mi ci kɛ naŋ kä Uganda ŋäcni ɛ tëëkɛ ram tëëkɛ gar ɛn tëë yic duɔthni. Ti thil mi cam känɛ bi dɛl däk kɛ jiɛn dee ran ben rol buny derɛ wä kä Kenya derɛ wä kä Uganda derɛ wä ni derɛ ben kä Addis Ababa. Thil gua̱a̱m mi ca jiɛn jɛ. Wä derɛ ben thi̱n. But cär kɛ kui̱diɛn. Cu cär kɛ kui̱du cu bia selfish. Mi bi car yɛn kɛ ni ci gat ku ci kɛ woc ci kɛ naŋ rɛy rɛy mi tekɛ thi̱n tekɛ duel gɔr wä duel gɔr ni ciaŋ ruaŋ thiaŋ. Gat ɛn ti ka wä mi li̱w ni guamɛ. Ran mɔ cɛ sen cɛ imɛ. Mi go̱o̱r wä ni bi ko̱r bi jɛ tɛɛr mi go̱o̱r wä bi ŋu bi jɛ lat. Ya lä ni jɛ. Bere mi kuc support financially kuc support financially. But be silent. Kɔn ci te waŋ ko. Luɔt di ni kutin kɔn ni tin ku support mi jiran SPLM IO. Luɔkɛ kɛ piny. Ɛ ca ŋic. Mi jiran ku support SPLM IG ku support kɛ piny. Ɛ ca ŋic. Cu ko̱r cu ŋok baŋ kä ci te kä front. Situation nan tuɔɔk kä Akobo ci ŋic ɣöö wëëdi. Kä cuarɛ nɛ kɔn kä community nan cuarɛ ja bɛ rɔɔdɛ kuɔth kä media ba. Tɛ rɔɔdɛ kɛ lat kɔn, kä lar kɛ kɔn kɛ nɛ, ŋäc kɔn ɣöö dhɔran la tëëk thuk duël ti la dee bäk ni wal. But la kɔn ka gaŋ gaŋ kɔn kɛ mäni mi ci kɔn time mi ci kɔn cu. A kɔn ca bɛ kuɔth nɛ ti bäk ti la gaat jur kɔkiɛn ti bäk wi̱i̱ ti gööl ba kɔn bɛ kuɔth kɛ politic kɛn ba bɛ la̱th wi̱i̱dan ba dhɔran kulɛ jak bɛ dhɔran da̱k kä gɔw dhɔrkiɛn. Ɛn ɛ pälɛ nɔmɔ ni ŋa̱c jɛ wen nɛ ci ni ti ŋuan dɔ̱ŋ cikɛ bä agree due to bias kä politic dan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. But dee kɔn jiö wen nɛ ɛn ɛ go̱r ɔ dhɔran a cuŋ la dhɔran. A community Akobo a cuŋ la community Akobo. A political parties kɛ cuŋ la political parties. Mi wä kän ci kɔn wä da̱a̱t ri a dhɔran ca bi tekɛ mal ga̱a̱t. Canɛ kɛ da̱a̱k a community cuŋ la community. Party ni kɛ cuŋ la party ni. Guamɔ jɛn guadan go̱o̱rä dɔ̱ŋ bä ruac thi̱n kä jɛn guadan la̱rä kɔn wal ni. Ji̱ ram mi ci gat kɛ wec rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ku na nɛnɛ na yiëë ti kac. Ba i̱ la̱r kac di ba i̱ wä la̱r kac ni ci thɔk ji̱. Ci gat kɛ wec ci rɔɔd ba rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo kä jiö na i̱ na yiëë. Nɛnɛ ca na bi ya kä thilɛ ji̱ kä ŋa̱t kä. Nɔmɔ problem mi jiɛ. Ani dee kɔn jiö gɔaa wen nɛ canɛ lät kɛɛl kä canɛ car kui̱ dhɔran kä dhɔran go̱o̱r ni kɔn thil ni kɔn ba yɛ dhɔran ba bä tim. A cäŋ ni Riek Machar ku kɔn wi̱c in walɛ wen nɛ dee ben la president ku kɔn dream kɛ jɛ ni ciaŋ. Run cäŋ wee ben run thil mi bi lät kɔn. Alɔŋ mi kän kɔn in mi thil kɔn influence mi gɔaa kä kumi duŋ South Sudan. Thil ma lät kɔn. Example now kän puɔ̱ny kin ja̱ŋ tin kɔn ku president kuɛ la Kiir rɛw. Ni iti thil cooperation mi gɔaa kɛ president Kiir cuc kɛ cär kɛ kɔn kɔn Nuɛri. The same run bä. At ɛn kä Nuɛri dee ben la president. Kä cɛ ben kä county dɔ̱diɛn mi ci ma Akobo kiɛ Greater Lou Nuer. Dee kɔn ŋa̱c wen nɛ mi ci kɔn thil maar mi gɔaa kä jɛ. Derɛ kɔn humiliate. Ja̱th cär kɔn kui̱ community kɛ dan ŋa gaat kɔn kɛ very important. Gɔw ni kɛn alɔŋ gaat kɔn tin canɛ nɛn tämɛ kä gaat kɛn kɔn kɛ nɛn. Gɔw ni gaat canɛ nɛn tämɛ kä future kɛn kɔn nɛn. We don't know what happen tomorrow in the near future. Ɛn ɣöö ŋu bi tet mɔ kä future ɛ duŋ South Sudan ɣöö bi tet. Riet mɔ lat jɛ kɔn kɔn nɛ ɛn nɛmɛ mi pen a niɛn lɔŋ kɔn nɛ ɣöö daran jɛ ɣöö nɛ bi community bikɛ lɛ nyɔt turn against each others. Ba issue ci ben kuk target kɛl kɛn dial. Bi kɛn lɛ par wei. Kä ku pec ci ŋuan kä social media ri la pec ga Nuɛri. Kuk lɛ ruac inɛnɛ. Ijen. Ɛŋu mi ca ŋuɛn lɛl kä ci ŋuɛn ti ni ca ni mi ca wä lat. Ca kuäär mi ca wä käm ni kä ran ci ŋa̱a̱n inɛnɛ. Dee kɔn jiök an mi ka cɛ sɛn cɛ imɛ gar. Kuan wi̱can kuan yethin. Ɛ kua̱r community ni kɛ cuŋ la kua̱r community, cäŋ mi ca kɛ mat rɛy kä politic ɛ, kä cäŋ mi cikɛ rɔ̱kiɛn mat kä politic ɛ. Ŋäc kɔn jiök ram mi kän gɔ̱a̱r kɛ li̱w la tɛɛ mam mam. Kui̱ ɛ rööl ikɛ. Ɛ wä dee kua̱r buɔk ni rɔ̱kiɛn mat ni kä politic, gääyɛ ŋä. But dee cuɔ̱ŋ kɛn kɛɛl community, dee kɛn mal, dee kɛn lat, either ku wä kä SPLM-IG, ku wä SPLM-IO dee rɔ gɔ̱a̱r. But kuŋ la gäy ni wä yop ram ruac, ruac la politician käkɛ. Cɛ ruac ram mi cuŋ ni jɛn la kuɛ depend i̱ cap, jɛn a la waŋ gäy kɛ. But kɔn community, kɔn gaat kɔn ci gɔ̱a̱r. Canɛ la̱r ci man kɔn wen ɛ inɛ mɛ, cuarɛ nöŋ la duŋ thuk duël. Ci duŋ thuk duël. Ŋuɛn mu yɛn ɛn cɛ wä gua̱a̱m ni, cuarɛ kɔn ni ran cɛ ŋuɛn. Kɔn ni jɛ SPLM-IG. Ran wä yɛn wec nɛn cɛ wä thoŋ mi, cuarɛ käp ran cɛ ŋuɛn. Käp jɛ ran SPLM-IO. Jɛn bi dhɔran bä tekɛ mal. Kä jɛn bi rik dial kɔn dɔ̱ŋ kua kɔn lɛ face tämɛ jɛn dɔ̱ŋ banɛ solution yɛn banɛ kulɛ jɛ. A dee riet mi dee lar kɔn. Dɔ̱ŋ banɛ but kɛ mal, dee jiök wen nɛ dɔ̱ŋ message mini dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ti bi cop kä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ti ba understand wen nɛ mi lotdɛ ŋu. Kä bɛ tɔ̱ dam bi understand wen nɛ ɛn community. Ɔ ɛn very important more than political party. Banɛ ŋa̱c wen nɛ SPLM mi go̱o̱rɛ kumɛ nɛ tekɛ thousand forms. Nowadays, what is it? The same to any political party in kɔn go̱rɛ ba SPLM ba overthrow. Tekɛ thousand of forms. We don't know what happened to them tomorrow. We need to think about our future, about our children, about our vulnerable community. If we don't think about them, what is the function of being educated? Go̱rɛ banɛ canɛ kui̱ community kɛ dan gar. Kä community dan go̱rɛ kɔn. Ran ci jiɛn ɛn run mi cä cu ben, ci yɛn nɛ kɔn tekɛ position ni mi ti kɛ SPLM-IG, cu jiɛn mi ti position, bi cuɔ̱ŋ ni ji̱n thilɛ, ci lɛ diɛɛr kɛ community. Mi ti kɛ SPLM-IO ci lɛ diɛɛr kɛ community. Cuŋ ni ji̱n kä position, just ku maintain position. Ma bi kɔn thil däk Kiir kɛ Kiir ku maintain position. The same to kɔn banɛ maintain position kɔn ni ma. Ci kɔn diɛɛr community. Kɛ Kiir kɛ gonna be stay kä power for a long time. The same to you. Ɛn occupy kɛ commissioner chief. Kä ci community ci ŋäc wen nɛ kɛn problem ti kɔn ti kua challenge kɛ ŋuni. The same to this one. Bi cɛ ri kɛ careful. Ɛn dee lar ɣöö ga̱rɛ canɛ community na luɔth ga̱rɛ kä canɛ gat kɔn ŋa̱c ɣöö nɛ gat kɔn go̱r kɛn kɔn the most. Kä ga̱rɛ canɛ nɛn gɔw ni kɛn lɔŋ ga̱rɛ kɛn kɔn nɛn. Kä institution dee kɔn thi̱n tämɛ. Kui̱ kɔn ɣöö nɛn, what happen tomorrow? We don't know. It may be worse than this if we don't think about it. Ɛn guamɔ jɛ ŋuaran dee riet cuɔ̱ŋ thi̱n. Banɛ but kɛ mal mi tëëkɛ mi kän cop lɔcdu. Kuŋä text, kuŋä cop kɛ duɔ̱n an cop ŋä kä den i̱ kɔn da̱a̱ kuaŋä cop kä ba ŋä mi la riet cop ŋä. Tëëkɛ la tɛth lɔc bä ko̱n nɛ canɛ tɛ kɛɛl kä canɛ go̱r dhɔran banɛ gɛr. Ci dhɔran bi gɛr SPLM-IG, ci dhɔran bi gɛr SPLM-IO, bi dhɔran bi gɛr kɔn ŋuɛn kɛ kɔn ŋuɛn Akobo. Ti kɔn la ŋuɛn lɔkä tin bi lar wä community a community, political party political party. Cuarɛ community da cuarɛ mislead community bi cuɔŋ la community. Guamɔ jɛ ŋuaran da riet cuɔ̱ŋ thi̱n. Banɛ but kɛ mal kä ku kɔn luäk kɔn dɔ̱ŋ bɛ tɛ̈r ram dɔ̱ŋ bɛ tɛ̈r cop. Kuɛ forward kɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛ̈r ni kɛn dɛr cop kɔn dɔ̱ŋ mi dɛr cop kɛ ram dɔ̱ŋ kɛn cop bɛ tɛ̈r kɛ ram dɔ̱ŋ kɛn gui. Guamɔ jɛ ŋuaran da riet dɔ̱ŋ cop thi̱n. Ɛn banɛ but kɛ mal.